Nah niki tak warai carane ketemu pangeran. Dadi jemben wonten satu kenaipan gitu. Terus wong Nasrani pun marani sesembahane mlebu neraka. Wong Yahudi pun marani sesembahane mlebu napa? Neraka. Iku terus pangeran gawe pengumuman. Wong mukmin sing elek, sing ganteng, sing sedengan, sing apik. Kowe cek ning kene wopo kabeh sak anut pangerane. Jadi kula ngenteni pangeran kula. Lha pas pangeran muncul saking gobloke muni nak ulah wapun. Lah aku kuwatir sampean ngono, mulane tak ulas saiki. Kula kuwatir pas pangeran muncul kowe muni napa nak ulah. Itu saking kurang ajar ngene. Makanya ini penting, nyembah pangeran kudu kenal pangeran. Suatu saat terus nanti itu jenengan nak teng ora mahtar, Allah itu sempat muncul. Cuma karena kita saking gobloknya, saking ora tau kenal pangeran, kenali duwe, kasus, macam-macam zaman pondok, BPKB, utang, bawa ngono-ngono iku, wedokan, pangkat, ngamun, macam-macam. Lho wong melarat sing tukang lamun iki nyembah nglamun jenenge paham, nyembah usuk, reng, wae sing didelok nak bunyi kedap-kedip. Dadi jape sing nyembah duwe kena ego sedekah. Nyembah kelap-kelip itu malah nyembah apa? Sampai wiridan nasib. Jadi Allah itu sempat muncul sebenarnya. Cuma ketika muncul malah naiknya mulai menapa nak uji napa? Nak uji. Hei umat kabeh marani sesembahan kowe kok ning kene golek sapa? Kula ngentosi Allah. Aku iku Allah. Malah mulai napa? Nak uji. Lalu sampean disampaikan. Lah lucunya pangeran takok ngoten. Lah buka aku wong tenan kok lebih tadi piye. Lha lucu to. Wah, Imam Tobari ge goro-goro. Ngoten iki tenan, tak buka aku wong tenan terus kowe rompi aja. Kok kerto Gusti kula niteni Allah tenan mbek boten. Lucu to. Dadi sampeyan kok Mustafa jawab pokoke kula niteni Gusti Allah tenan apa? Boten. Engko tersitas. Wah, kula jelas dulu. Medeni kok Mustafa ini angel. Angel, masih khusyuk lah angel. Kau sing kenal pangeran wong alim, ora ono ning Quran kenal pangeran wong khusyuk ora ono dalile. Niku penting, makanya Sayyidina Ali pernah ditanya sama seseorang, "Ya Ali, orang sehebat engkau apa pernah melihat Allah?" Jawab Sayyidina Ali, "Nak, kaifa a'budu man la a'rif?" Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? Kaifa a'budu man la a'rif? Bagaimana mungkin saya menyembah zat yang tidak saya kenali? Itu tidak masuk akal. Jadi menurut Sayyidina Ali orang menyembah Tuhan kalau tidak kenal itu tidak masuk akal. Jadi seperti yang kita lakukan sekarang itu cara Sayyidina Ali betul apa? Betul masuk akal. Misalnya begini ini contoh paling mudah nih. Makanya yang orang hikam pernah bilang secara ekstrim, siapa yang tidak pernah mukasafah di dunia itu ditakutkan suul khotimah karena dia kenalnya Tuhan itu nanti keliru. Pas orang-orang masar itu apa? Keliru. Yang Allah betulan dinaudzubillah, yang tidak Allah dikejar. Nah, itu ceritanya wong kafir ngoten. Terus Isa itu ngaku Tuhan, terus pangeran menciptakan satu malaikat yang persis Isa. Terus ini dinut. Bareng dinut mayune nang aran neraka. Akhirnya kecemplung napa? Neraka. Mungkin ujar ge ngoten. Mayu neraka akhirnya nyemplung nang blodro. Walhasil napa? Akhirnya pangeran nggih pengumuman ya tabagawa. Hadis ini sudah saya cek, artinya sudah saya bandingkan di Muslim di Bukhari, memang tidak ada masalah. Memang matanya yang beda tapi intinya sama. Ini hadis ini sobat. Sudah saya cek secara akademik di beberapa hadis 6 itu yang jadi mutamatsilah hadis. Itu sohih. Terus ketika Allah muncul itu, para umat, orang-orang sudah mengikuti Tuhannya, lalu ngapain kamu masih di sini? Tahu nunggu Allah Tuhan kami aja. Saya ini Allah jadi. Malah siapa Allah? Terus pengiran tapi apian, ngerti nak goblok ya, jadi dimaklum. Ya pengiran tak ada lucu. Apa kalau saya tuh lalu kalau Allah betul muncul, apa kamu niteni jen? Nggih Gusti, jen. Pede jawab apa? Nggih. Adiku monggo dipenggalih jadi nanti sampean nggo persiapan nek orang-orang masar ku niteni piye supaya napa ora keblon. Mangke penting aja nglakoni wae. Afara'a tamanita qada ilahahu hawa. Jangan sampai menuhankan apa hawa nafsu. Misalnya menuhankan duit, pangkat, popularitas, termasuk menuhanno rasa-rasen. Iku yo penyakitnya wong melarat itu rasa-rasen. Penyakitnya wong sugih seneng duit. Nah, jabat seneng napa? Pangkat. Rasa-rasen yo penyakit. Wong turu yo enak, nganggur yo napa? Enak. Ana jare kanca kula sing melarat, donya ku curang. Foto-foto turu esuk nang sugih darani ra nganggur. Lah bisa apa? Lah dhekne turu tapi tokone buka. Lah aku turu tenan ra ono dibuka. Asline donya ku curang. Padha-padha turu sing sugih dihukumi ra nganggur, aku dihukumi
Nganggur. Mergo dari nawang juga turu tokone napa? Buka. Jadi agak nganggur Mus. Nah, kok turu nganggur tenan. Ora ono sing buka. Ora ono napa? Buka. Mboten iki tenan ya. Kalau juga mau setting cerita. Walhasil terus Allah masih tanya, masih baik. Apa kalau saya sebagai Allah memunculkan satu ayat, terus kamu kenal? Kata mereka, iya Gusti kenal. Wong munafik ngaku. Saya di dunia meskipun munafik, sesembahanku pangeran. Allah, pangeran ngetes. Ya sudah, kalau gitu kamu sujud. Wah, niku pas sujud niku kaku, awake niku topan wahidan niku kados blabak sing tunggal. Itu labil sekali ketika dia sujud malah geblak. Makanya Imam Tobari sebagai ulama tafsir dia nafsirkan ini di ayat ketika mereka disuruh sujud wa yutauna ila sujudi fala yastati'un khasyiatan absaruhum tarhaquhum napa lillah. Jadi waqat kan yutauna ila sujudi wa hum salimun. Fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Bersamaan ngertos manane Quran. Memang dari awal Quran ngendikan fadzarni wa may yukadzibu bi hadzal. Jadi malaikat kon mirip kabeh. Ya malaikat mirip kabeh itu urusanku pribadi ya. Mulai paling ngeri mergo ngadepi pengiran langsung. Fadzarni mongko ninggalo sira ni ingsun. Wa may yukadzibu bi hadzal hadis. Malaikat sing tukang ngisap, tukang nyatet saiki mirip kabeh iki urusanku mbek wong-wong ngaku mukmin tapi ora jelas. Bareng ketemu wong munafik, ketemu wong macam-macam. Aku iki Allah. Dia sempat kenal, orang munafik sempat kenal. Ya Gusti, Engkau Tuhan kami. Saya tidak percaya kalau kamu menyembah saya betulan. Mungkin Anda menyembah saya karena riya, karena basa-basi, karena rutinitas. Enggak Gusti, pangeran ngetes. Saya kita sujud nih. Orang sujud, tiap sujud geblak. Tidak sujud apa? Lagi disebut waqat kanu yutauna ila sujudi hum salimun. Ketika ning dunya kon sujud dekne ijek selamat ora sepenuh hati, saiki kon sujud gak gelem. Ya. Saiki kon sujud napa? Gak gelem. Makanya ini dipakai nafsiri ayat tadi. Dipakai nafsiri ayat ketika mereka disuruh sujud wa yutauna ila sujudi fala yastati'un. Mereka tidak mau. Jadi ini nanti dipakai nafsiri ayat itu. Khasyiatan absaruhum tarhaquhum lillah. Ayo sudah pangeran terus gampang nita ini nih. Berarti sujudnya ada murni, sulpok non rokok. Nah, makanya mumpung jenengan ini belum kena hisab. Tak warai ya. Caranya sujud sing murni ora kok suwe-suwenan sujud sebagai ngecap ini mboten gampang. Ini kok urusan suwe-suwenan kalian nganggo karpet nomo mboten. Jadi ini mana cara nyanyian ku sujud suwi kok ora ngecap. Wah karpet ku halus dadi ora. Wah itu terus nakalan ukuran kok ngono ukuran opo. Ngeten kula warai. Kata sujud itu sebetulnya di Al-Quran itu digunakan berkali-kali. Dan inti maknanya itu ketundukan sama semua kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meskipun kersane Allah itu kadang tidak sesuai nafsu kita, tidak sesuai keinginan kita. Sujud yang kayak di sholat itu sudah sujud ritual mahdoh yang memenuhi aturan-aturan fisik. Itu beda dengan sujudnya hati yang tidak terkait dengan aturan-aturan fisik. Jadi misalnya gini, kalau contoh dari fikih dulu. Kalau kita sholat, itu kata Rasulullah, umirtu an asjuda ala sab'ati azumin. Kita ini disuruh sujud, ada 7 anggota tubuh yang harus sujud. Ini wa al-jabha, wal yaden, wal rukbaten, wal kodamen. Ala sab'ati azumin. Gini mulai batuk, 2 telapak kaki, dengkul kalih, kalian kodamen. Terus orang-orang fikih nambahi syarat sahnya ma'atahamulin yasirin. Agak ditekan. Cara kifat, rodo dipancat. Mulanya nak, kiai-kiai sing fanatik ngono. Sujude murite kok sikile ku anggang-anggang duduk dipancat goblok. Mulane kiai-kiai pondok iku sajadahe cepet ngecap ning dengkul lek napa? Sikil. Mergo syaratnya kudu napa? Dipancat. Macam ya memang orang fikih itu nambahi syarat ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Terus untuk jabha syaratnya tidak ada penghalang. Jadi misalnya langsung badu kena nggon sujud. Ya, batuk harus kena gon sujud. Cuma itu udah harus batuk semua. Potong kiai semua nanti kamu ngomong nganti ngeten mboten niku gak bisa berlebihan. Pokoknya sujud lah. Nah, kula ora fanatik kula biasa mawon. Mergo cara carane. Nah, ini yang secara fisik aturan fikih. Jadi itu 7 anggota itu harus napa? Sujud. Mata hamulin yang ditekan. Tapi kemudian ada aturan-aturan secara rohani. Ini hubungannya jenengan dengan pangeran. Ini saya contohkan paling gampang. Ketika saya punya uang 1 miliar, atau saya punya anak yang saya cintai, atau punya istri yang saya cintai, atau punya jabatan yang saya cintai, saya itu tidak pernah janggal.
Misalnya saya punya anak itu tidak pernah janggal. Kenapa saya punya anak? Saya ada ikut bikin jantungnya, bikin hatinya, bikin matanya. Kok tahu-tahu itu milik saya? Saya punya istri. Orang melok rumah mulai cilik, ora bisa ngatur jantungnya, orang melok ngatur pernapasannya, paru-parune, ngerti-ngerti dikeloni, dagu, itu bojoku. Kita ini tidak pernah janggal ketika dikasih, ketika mempunyai, paham ya? Tapi ketika itu diambil Tuhan, anak kita diambil Tuhan, istri kita diambil Tuhan, harta diambil Tuhan. Kenapa ya Allah, engkau memberi musibah ke saya? Iku mesti pangeran janggal cek goblok, gue pas gue ra mbok takokno. Pasti lah mbok takokno, sama-sama janggal. Kalau kita sama-sama, coba apa alasan Anda punya? Apa kowe melok game mripate bojo, game mripate anak? Apa alasan Anda punya? Loh, aku yakin mlebu swarga lewat paham saya ini. Mulane gunane ulama ben nerangno detail. Loh, kalau sama-sama janggal, kamu punya juga harus janggal. Apa alasan Anda punya coba? Apa kamu menciptakan jantung istri Anda? Anak Anda, apa kamu menciptakan orang ini mencintai Anda jika kamu merasa punya. Tapi ketika hilang kamu janggal. Bukan curang sini. Harusnya saat kita punya itu juga janggal. Kalau kowe fair ngakoni nek Allah sing duwe. Bojo keloni paling banter umur 20 tahun. Iku anake wong. Yang mengatur sistem pernapasan, jantung dan semuanya pangeran. 20 tahun wae pangeran. Bareng diakatno kowe celek itu mbok aku WM. Bareng mbok aku WM mati mbok tuang isi. Kenapa Gusti kula sing untuk musibah orang lain tidak? Makanya Rasulullah itu hebat. Makanya wong sing roh nabi tenanan tetep ulama, orang wong khusus kamu ngandel dulu. Engko kamu kok wis sama kira tak syafaati gak mesti swarga kula terus ngomong. Kowe ku mau urun khusus. Tapi gak tau mikir agama. Mun kula sering tanya ibu ning minyak kuwi tok ati tenan, sakpan nih maksudnya. Tapi dia nape tobat belum ngaji paham. Khusuk sing rutin Kak Mustafa gampang ngilang. Cara ora dibuat tes itu gampang nopo? Ngilang. Lho boten coba kalau sampean cara berpikir gitu. Makanya ketika Sayyid Ibrahim Kapundhut, Sayyid Ibrahim putrane Nabi Kapundhut dan beberapa kali cucunya Nabi Kapundhut itu Nabi ngendikane ya beliau sebagai manusia nangis. Tapi Nabi ngendikan pertama yang dijauhkan Nabi apa? Saya ini hafal persis hadisnya. Innalillahi ma'akhudha walahu ma'akhudha. Ya pancen wae pangeran, awal-awale sing duwe pangeran. Saiki dijupuk pangeran. Karena Nabi sadar, Nabi ketika punya pun tahu kalau itu milik pangeran. Itu hebatnya seorang nabi. Kalau Anda betul sujud untuk pangeran, pas punya aku juga harus janggal. Misalnya saya kok punya jantung Gusti. Loh coba sampai naik cuci darah. Lagi sadar fungsinya jantung. Jantung itu diumbah 4 jam. Nak ora wae melempok. Sekarang kita punya jantung biasa saja. Kita tidak bisa ngatur organ jantung kita, nafas kita, paru-paru kita. Kamu tidak pernah janggal. Tapi ketika itu dikai penyakit, pangeran kejagal. Kuna Gusti untuk musibah kelotok liane bos. Berarti kamu belum sujud betul sama Allah. Nak kowe wis sujud tenan, nak kowe janggal ya janggal mempunyai. Jadi adil pas duwe ya napa? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula niku ora melok game mripat kok game mripat. Lah iku apik. Paham nggih? Gusti karepe jenengan piye lho? Kula ora melok duwe jantung kok ujug-ujug duwe. Kula ya ora melok gawe, ora melok tuku kok ujug-ujug duwe. Karepe jenengan sepun. Lah nek kowe jagal ngono apik tenan. Ora kok pas ilang baru napa? Iku goblok urung sujud. Berarti urung napa? Mulane kowe sampean rawan geblak napa sujud. Lho kok tenan tenan tak warai. Lho kula tak bila-bilane tenan. Mau buatan sombong. Kalau tuh buat kitab nih gini, tentang Pasuruan itu angin angin golek ini wonten sing cerita. Gus wonten Gus yang gak ada kitab ini. Dengan tumbas mawon. Bukan apa, memang kitab ini menangga saya itu dulu ngira itu kalau pas saya ke Mekah itu mau beli. Itu sudah saya siapkan uangnya. Ternyata Allah mengendaki lebih cepat. Lalah wong cerita, buatan jarak cerita. Gus kula niku ditafsir Tobari. Firasat kula niku jenengan saged maca. Dadi yo firasat yo tenan. Canggung ngalim tenan barane nopo firasat. Oh, canggung melek. Walhasil sapi itu memang masalah gitu. Makanya kula latih. Sujud maknane ketundukan. Mulane ketika langit bumi itu digawe, semastawa ila sama wa ya napa? Dukhonun faqala laha walil ardi ya tawan tawkar. Qala ta atena. Jadi ketika pangeran gawe langit bumi dia ngomong ngene langit. Langit bumi ki arep aku pangeran nang ngertos Gusti. Artine apa? Ya tetep kabeh-kabeh terserah jenengan, ora terserah kula. Mulane ki kudu manut aku, cek nurut cek kepeksa. Tawan
Aku karo kowe nurut aku cek nurut sukarela cek kepek. Terus dari langit ke bumi. Sukarela yo kalah. Maksa kehendak ngene apa? Kalah. Mulane dari langit bumi Athena to. Waduh nurut kok Gusti padha ora iso nentang. Athena napa? Nah, mulane kula mbek jenengan. Kowe kepengin sugih ora mesti keturutan. Nentang kersane pangeran ora mesti keturutan. Atuk sujud wae. Atuk napa? Sujud. Ini penting kalau aturakan karena kita ini sudah lama sekali bodoh. Kenapa kalau kita kehilangan itu janggal? Sementara kalau mempunyai tidak, harusnya kamu canggih. Lo coba dalam hukum dunia untuk punya syaratnya apa? Itu mergawe, tuku, dikasih orang, dapat hibah. Kita ini untuk punya di dunia itu repot. Tapi tahu-tahu kita punya jantung, punya paru-paru, punya sistem organ tubuh. Buat apa nih WM? Kapan kamu punya itu? Kapan kita tuku yang pangeran? Kapan untuk pengumuman kau pangeran aku dihibahno kowe, dikekno kowe? Kapan? Kan enggak tahu. Di sertifikate jantung mbak betul. Di sertifikate paru-paru. Enak ngaku mbok wae. Bariku bareng ilang kowe protes pangeran mesti mulane aku maca hadis innalillahi ma aqada kula nangis. Berarti nabi tenan ribet tenan. Kurang ora paham maca ngono biasa ae. Mergo bingung maknane tok. Itu sujud. Itu hakikate napa? Mulane wong alim sing para pangeran ku, misale Mustofa sujud ping pindho, ambek kula mau cek akeh kula kan ya. Bodene salat pikir Ka'bah ping 1000. Ambek kula ora usah salat pikir apa cek mulya kula. Mergo dawuh Nabi wong alim mikir sak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak taun. Padahal kula niku mikire ra trimo sak jam. Sedina 24 jam kula turu rata-rata 6 jam itu ndak mesti. Mau dipengno ibadah Mustofa wis kakuati ngono. Karena kelebihannya orang alim itu tadi, dia kalau mikir tuh jitu, terus punya rumus pentingnya sujud. Wong kula niku wong alim nggih. Niku tiap duwe pemikiran ku syukur tenan mbek pangeran iya. Kenapa saya tidak pernah menanyakan Tuhan? Lho kowe nek duwe tanah itu janggal agak disertifikat. Kowe di sepeda motor ya janggal agak duwe STN. Sekarang kamu punya jantung, punya paru-paru, enggak punya sertifikatnya. Kenapa tidak kamu cari di notarisnya Tuhan? Kamu tidak pernah minta kan kepastian itu milik kamu. Loh orang mesti WM orang bukti. Ini kok ketika hilang kamu tanya, kamu protes sama Allah. Utak kamu ning ndi? Mulai saat ini sing sujud tenan kok pengen. Kudu tunduk. Loh soal jalo ngemis donga ngemis manane paham napa? Lho iku ape? Sing elek kan protes, senang ngemis ape? Pangeran ape seneng dijalui. Saya kados kula niku, kados kula nanti kiai. Ya nasib kula ora jelas gak apa-apa jalo. Gusti kula kadang-kadang nyuwun sithik mon Gusti jelas sithik kok misale. Tapi saya tidak pernah, alhamdulillah saya tidak pernah. Itu mau jelas nasib ning dunia orang. Kalau orang kepengin dadi wong bodho. Kali nasib saya secara materi itu jelas. Paling banter umurku cek 40 tahun kan. Gue anak iso aja repot. Nah, kula nu ndonga bojo kula nganti wedi. Seneng lho Gus jenenge mati. Ya ora seneng cuma ning donya ora prospek. Ya ora seneng nganti seneng ati ya ora cuma ning donya mboten apa. Prospek. Misalnya kumpul wong soleh ngene gitu untungnya opo? Kumpul wong dolim ora oleh, kumpul wong soleh ora jel. Untungnya opo? Enak mati kumpul pangeran. Ngene jare Nabi pas awake kapundhut ditugani Aisyah, ditugani Fatimah. Terus ada Sayyidina Ali, ada Sayyid Fadl. Terus Nabi tanya gini sama Fatimah, "Ya Fatimah, andai kan kamu disuruh berteman sama Allah sama berteman kalian milih mana?" Ya tentu ya Rasulullah saya milih berteman Allah. Terus Nabi, saya juga demikian terus kabudut. Jadi itu, ya memang orang-orang baik itu begitu. Namun melarat-melarat kan rawani mati itu. Dan marah tutangnya kayak kasusnya kayak tapi jenenge urip sumpah guys, Masya Allah. Entah cara berpikir Anda entah kayak apa saya tidak tahu, tapi itu faktanya, paham? Mohon kalau baleni malih. Jadi makna sujud sebenarnya itu paling enggak tauhid kami itu benar. Bahwa jantung kita, istri kita, anak kita, pangkat kita semuanya wa Allah Ta'ala. Itu disebut ning Quran walillahi mulkus samawati wal ardh. Kalau Allah sudah yang punya, kenapa ketika Allah ngambil kue terlalu berlebihan protes? Susah oleh loh guys, Basaria, susah oleh. Sama seperti ketika Sayyid Ibrahim kabudut kata Nabi, ini milik Allah. Sekarang Allah mengambil. Wa inna bika lamahzunun. Sungguh Ibrahim saya ini susah. Tapi meskipun saya susah, wala naqulu ila ma yardara binata, ndak akan komentar, ndak akan ngomong kecuali sesuatu sing diridani pengen. Ngene iku, innalillahi ma akhadha wa la inna ma. Iki cara jawane iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki penting kula aturaken
Sebab sujud yang kayak kita di sholat itu tidak menyelamatkan kamu nanti di akhirat. Buktinya wong munafik zaman ning donya sujud. Tapi ketika dites ning akhirat atau gak lolos maksudnya ini mergo sujud ora tok ati. Wong munafik ning donya ora apa sujud. Tapi nanti ketika dites di akhirat sujudnya itu rai itu disebut waqad kanu yud'auna ila sujudin. Itu nanti ketika dikokor sujud itu tidak mampu, fala yastati'u. Maka terus tidak mampu. Lainnya mulai saat ini latih, gitu. Kalau sampai sujud, ya meskipun sholat jamaah atau sholat sendiri, entah sekian detik, itu harus benar-benar pernah sujud. Wong Rasulullah namuji sujud sampai ngeten. Nak cerita sahabat-sahabat, waktu Mu'ad Abu Hurairah. Ya Mu'ad, kamu tahu apa pantangan Nabi neraka? Apa ya Rasulullah? La ta'kulu athara sujud. Neraka itu rawani mangan, bekasnya nopo? Sujud. Makanya pangeran nanti ngendikane pangeran teng surat Fatah simahum fi wujuhim min atharis sujud. Jadi neraka asline pantangan, jenenge mangan wong sing tau sujud tenanan pantangan tenan. Jadi kudune sampean iku wis neraka ra doyan. Malane gampang sampean ngetes sampean, aku golek sampean kok ora ono. Neraka doyan wae bener sujude. Neraka doyan dadi sujude napa? Lha jelas dhewe Nabi neraka iku ra doyan jasad sing tau dienggo napa? Sujud. Nggak ada sujud, kudu mulai rambut, nganti ngisau, kudu sujud kan. Ya minimal dilatih kayak saya tadi, sampean makanya tapak kuru saat. Dan orang alim itu kalau berpikir 1 jam, itu lebih baik dibanding ibadah tidak tahun. Maksudnya pastikan bahwa semua milik kita milik Allah Subhanahu. Yang kalau misalnya apa mati, misalnya kapan-kapan kalau apa mati, orang ngarah kalau nangis, misalnya Mustafa nangis, orang ngarah. Karena ya gampang saja, orang-orang alim itu rata-rata kalau mau mati itu guyon, karena cara berpikir orang alim itu gampang. Saya punya doa yang dibaca oleh habib-habib yang alim-alim, yang para pengiran itu, dukung. Ya Allah, engkau ini punya reputasi merawat saya zaman saya janin, zaman saya di kandungan ibu. Saya tidak bisa ikhtiar, tidak bisa ngatur makan saya, tidak bisa ngatur gizi saya, tidak bisa ngatur energi saya. So, saya baik-baik saja dalam kandungan ibu saya. Padahal kode karo wong kelem, ono air tuban, mbok kadang ngamuk, bedaki pitik, macam-macam betul ya. Kadang ngujar-ngujari wong ning pasar. Paham ya? Kita ini pernah hidup di dalam kandungan, punya nafas, butuh rezeki, butuh asupan gizi, butuh oksigen. Artinya Allah punya reputasi mengelola kita dengan keadaan begitu. Tentu engkau juga mampu mengelola kehidupan saya setelah saya di kuburan, karena itu tidak beda jauh dengan zaman saya di kandungan. Ini pikirannya orang alim, jika orang terus bisa menganalogikan, mengkiaskan, ternyata Allah punya reputasi mengatur kehidupan dalam kuburan. Ini kuburan ini bohong ini. Malah ini pangeran ngendikan fi dzulumatin salas. Saya ini punya reputasi ngelola kamu, fi dzulumatin salas, dalam kegelapan yang 3. Lah iya toh, pertama wong sperma ning gegere bapake. Jika Mustofa ini wis gawa anak putune, gawa ngalor ngidul kudanan adol roti wis gawa ngalor ngidul. Itu Allah punya reputasi mengatur sistem ketahanan sperma ada di bapak. Bimbene sulfiwat, bariku ditransfer rabi. Ning gone rahime ibu. Artinya dengan reputasi sepanjang ini, masa sekarang kamu meragukan reputasinya pangeran? Mau perkara saiki ape dipendem, wah di kuburan dhewean. Ambek sapa? Oh pangeran tersinggung. Cangkemmu lha kowe dhisik ambek sapa ngono paham? Blok-blok lha kowe dhisik enggak ambek. To. Kowe ora usah takok ngono, iku ora mukmin jenenge paham ya. Nang takok, "Mos, kowe sampeyan mati ambek sapa?" Ambek pangeran Gusti. Yo petise sapa? Lah iku pangeran saking dukane ning gone Quran. Fadzarni. Darni maknane aku gak ro dhewean. Pokoke pangeran wis ngendikan wazarni iku rodok kudu ngamuk. Aku baro dhewean, malaikat tukang hisab, barno aku mbek wong iki. Lah iku pangeran ngetes ngoten kok. Mustofa ki nak pancen ning donya sujud mbek aku, saiki tes kowe tak kon sujud. Ku nek iso sujud tenan swarga, nak geblak neraka. Wah. Gila Timur. Betul-betul. Lah cuma sing wong mukmin sing geblak-geblak iku terus iku para nabi, para ulama, para wali dikek syafaat. Jadi para nabi, "Cung, sing tau ngaji kowe syafaati." Waduh. Lah iku ora gelem. Ora. Mboten iki tenan, iki ngaji tenan. Jadi memang kula niku krasa tenan. Sujud itu sesuatu yang mudah, itulah dilatih. Saya itu sering berdoa sama doanya para wali-wali itu tidak doa minta, tapi kayak tadi. Ya Allah, Engkau punya reputasi ngatur rezeki saya zaman saya di kandungan ibu.
Toh saya sudah bernapas, butuh gizi, butuh oksigen, butuh toh engkau juga bisa. Bahkan engkau punya reputasi menciptakan bapak kami Adam dari tanah yang mati. Jika kalau kita kembali ke tanah itu ya paling tidak kita ingat reputasi Tuhan menciptakan kita dari tanah, mengatur rezeki kita zaman di kandungan. Paling tidak Anda itu tidak janggal atas reputasi Tuhan nantinya mengelola kita setelah dikubur. Kalau sampai kaya wong kafir terus takok aida mitna wa kunna turabau wa idzam. Artinya ojo sampai terlintas kejanggalan kaya wong kafir mosok wis lemah iso ditangek. No, paham ya? Lah carane ra jagal piye? Yo memori reputasi Tuhan di masa lalu eling. Paham ya? Lha iku sujud, ngene iku jenenge napa? Sujud. Dadi sak utak tem, sak pikiranem, sak organ tubuh, sak sel-selem sujud. Makanya Nabi kalau ingin jadi orang baik kata Nabi nak donga awamaj'al fauqi nuran wa min wara'i nuran sampai wa fi azmi nuran wa fi mukhi nuran wa fi sa'ri nuran. Jadi yang punya nur kita ini ora kok kowe pas sujud kok. Rambut kita punya nur, otak kita punya nur, sumsum kita wa mukhi punya nur. Jadi kamane sak obah-obahe sarape penuh nur tauhid, nur sujud. Mana gua nak gejolakan mbak wong alim-alim, wong apit-apit rapati ngalim. Gus kula nu dalel 3 tahun, tapi ngipi kula tetep wali jenengan ya karuan cangkemmu ngono mbok omongno. Saya itu punya teman dalel 3 tahun. Wah, kusuke sak boleh. Itu terakhir dalele sowan kula jarene potongane cek kalah benjene. Karuan bekas. Karuan, barang karuan bukan. Itu dia tanya, sirinya apa? Ya sirine aku ngalim, kok siri-sirinan, karuan siri rahasia, itu barang karuan apa omongno. Yo karuan dawe Nabi nak nyingkire wong alim tak jam luwih apik timbang ibadah wong bodho swidak tahun. Apa kan lagi 3 tahun yo adoh. Swidak tahun ora banding malah lagi apa? 3 tahun. Wah aku cangkemmu lho kok ngerti. Wong ngipi-ngipi dhewe kok saiki malah takok. Wong ke suwanrene yo ora ngongkon nom. Yo mesti terlalu api-apian masalah opo. Tapi ya jagal, tak maki-maki. Karena orang alim itu kalau berpikir itu gitu. Berpikir itu tadi, misalnya sujud. Orang mengartikan sujud ya kayak kita sujud dalam sholat. Itu memang sudah bagus dibanding semua sujud. Tapi orang munafik itu pernah sujud kayak kita. Ini zaman Nabi, orang munafik yang sujud. Malah imamnya kanjeng Nabi. Orang munafik nak sholat zaman itu imamnya sinten. Kanjeng Nabi, Radri Mustafa. Dene ku makmum mbek kanjeng Nabi pas ihdinas siratal mustaqim sing maca Nabi. Wong munafik yo muni amin. Ayo. Tapi karena mental atine munafik botok mbok ngamini dongane Nabi tetep ora aman. Mergo atine gak sujud. Paham ya? Wong munafik salate makmum Nabi. Berarti nek Nabi donga ihdinas siratal mustaqim wong munafik muni amin. Tapi tetep ngobos mergo atine ora sujud. Paham ya? Makanya nak sampean kepengen sujud bener, dimulai cara berpikir yang benar. Ya Allah, saya ini tidak pernah janggal. Kenapa saya istilahkan ini jantung saya, istri saya, anak saya, uang saya, harta saya. Toh saya tidak punya bukti punya. Sertifikatnya jantung kamu tidak punya kan? STNK-nya juga tidak punya. Surat jalan ke keluyuran yang bumine pangeran apa nganggo trayek. Aku wong Rembang duduk Yogyakarta penganggo trayek. Oh enak ya, kuyar-kuyar tuh dindi. Usu-usu kayak bobo ngaku Mustafa santriku kok penak. Sing gawe Mustafa sapa tak aku santri. Lah Mustafa lha apa ngaku aku gurune. Aku ya ora ora padha. Padha ra jelas. Mana buktinya misalnya aku takok mana buktinya aku santriku. Ora dibuktine loh. Toh kamu nyaman-nyaman saja dengan merasa punya. Tapi pas diambil bengok. Oke lah susah itu boleh basariah, tapi ini kalau terangan. Man kalau nganti saat ini jadi ulama sering nangis. Kenapa teori sujud itu tidak dibesar-besarkan? Padahal inti hidup itu sujud. Sima hum fi wujuhim min asari. Dan dawe Nabi jelas. Anar la takul atar sujud. Neraka itu pantangannya mau mangan asari. Jadi normalis sampean gak mlebu neraka. Apa nang dulu? Kaya normalis sampean gak mlebu neraka. Makanya Quran kalau muji-muji sujud tak ngamek. Astajidun. Mesti disebut dhisik wong-wong sing napa su. Ketika ana wong desa sowan Nabi ya Rasulullah, saya ini ingin masuk surga. Jawabannya Nabi hanya satu. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Bukan apa nembus warga bareng mbek aku. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud sing akeh. Lah nek sujud salat 5 waktu ora akeh to. Tapi nek wis sujud kok wong alim per detik per menit sujud. Ya per detik per menit napa? Sujud.
Yen aku kuat yo niru aku, nek ora kuat yo kepengin niru. Tapi nak syafaat yo jajal sih lho, wong ngel-ngel wong. Enak itu syafaat. Mboten aku ora suwe-suwe ra mentolok wis tak. Sesuai ra mentolok. Ya sesuai sakit. Tawane ngaji wis suwe, masih ora jelas. Abdul Qadir malah luwe mlete meneh. Mlaku-mlaku ana kuburan nangis. Dene jarene, "Kenapa iki nangis?" Jare, "Iya, wong iki disiksa aja." Bareng Abdul Qadir marani kuburane, "Ya Allah, ini pernah sowan saya. Kudu ora kena disiksa nanti sowan kula." Terus langsung ora bengok-bengok. Dadi sekedar sowan Abdul Qadir. Tapi nek aku mau penahan sowan. Wah, masih aku mendapati Abdul Qadir gak. Mun kula Fatihah boten Abdul Qadir, wah kula boten saged kudu ngaji. Enak sowan wong alim digo sowan. Ono dolen. Wong alim ya tukang mulang, wong alim digo apa? Bangune tobit kabeh. Gambar wong. Mun penting kula aturaken. Jadi makna sujud itu ketundukan. Sebab itu langit bumi darani sujud. Srengenge maca posisine dhuwur nggih darani sujud. Rembulan senajan tone dhuwur darani sujud. Karena hakikat sujud itu ketundukan terhadap kersane Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah cuma ekspresi fisik, misalnya kayak kita sholat itu ada aturan-aturan fisiknya. Itu tadi misalnya ada 7 anggota tubuh yang kita sujudkan. Tapi hakikat sujud itu lebih dari itu. Itu yang ritualnya. Ya, itu yang nopo. Makanya ketika Abu Bakar itu dikatakan Nabi Abdulun Nas, itu banyak sahabat yang ibadahnya jauh di atas Abu Bakar. Masalah tahajudnya, qiyamul lailnya, puasanya. Ketika bertahun-tahun begitu, tanya Nabi, "Ya Rasulullah, apa sekarang orang terbaik masih Abu Bakar? Ibadahnya sudah kalah dengan saya." Sahabat sih lucu-lucu, kita kontok. Dari Nabi tidak. Kamu dan orang sedunia dengan imannya dibanding Abu Bakar itu masih menang Abu Bakar satu. Kenapa ya Rasulullah? Jadi mawakoro fi qalbi. Dia prinsip ketuhanannya sudah mantap. Jadi mawakoro nopo fi qalbi. Jadi kayak nyanyi aku mutus kabutan. Kaduan. Cara wong nopo? Wong 3 tahun gak nyanyi. Tak omongi. Kudune ora 3 tahun dalah ilmu. Nak nyanyi aku suwidak tahun. Iku mau banding tak jam. Banding bener. Lho boten anjen tenan. Nah ulama anjen mandi tenan. Mboten enten mandi. Mun kula terusno ya. Wah, muga-muga ya nak sujud ora geblak wah bahaya tenan. Wah, ketemu golek ketemu pangeran pas ketemu malam ini naudzubillah napa? Mingkau. Wayah. Faya qulu ayuhan nas lahiqat kullu umatin bima kana ta'bud wa baqitum antum. Fala yukallimuhu yawma idzin sapa ilal anbiya. Ora dawuh pangeran yawma idzin al anbiya. Faya quluna faraqna nas fid dunya. Wa nahnu kunna ila subhatihim. Farok namun misai kita farokonan nas. To farok namun misai kita anak saya manusia di dunia ing dalam dunia. Wa nahnu te kita kunana kita ila subhati maring ngancane manusia ing dalam dunia ahwaji kulo butuh. Lasikot wis metu sapa kulo umatin bima kana tabut. Dan iki. Wa nahnu te kita nang tadiru ngenteni kita robana ing pengiran kita ala dikunana but. Supaya kulo mongko dawuh sapa Allah ana rabbukum. Aku lho pengiran sing mbok enteni. Supaya kulo nah mongko padha ngucap sapa mukmin sing kidul-kidul wong sing ora pahaman. Nauzubillahi napa? Tinggal lucu loh, malah disampai masya Allah itu. Pulau motor hadis ini meriang kan. Iki piye nak santri kudung ini pun. Pas kangen pangeran, pas ketemu malam ini apa? Naudzubillahi apa? Masya Allah. Kedunya ini dunia ingat subhanallah. Pas ketemu pangeran ini apa? Naudzubillahi apa? Saya kulo mau kedawu sapa Allah Taala ini. Hal benakum wa benawa ayatun ta'rifuna biha. Iki ape pangeran cek takok. Kowe be Allah cara ketemu iso niteni. Tapi jabe nek faya kulo nang ambek sakit. Lah mau apa nyatane ora iso. Mau kan ra iso to, tapi tetep saiki muni faya kulo nang apa? Nah, fayuk syafu an sakin. Niku yauma yuksafu an saki wa yatauna ila sujudi fala yastas. Fayuk syafu moko den buka apa an sakin saking satir, saking hijab. Bareng hijabe dibuka terus kenal Allah tenan, faya khiruna sujadan maun. Wong mukmin iso sujud. Walaya qolan ora kari sapa ahad nang suci kana kang ana sapa ahad sajada sujud sapa ahad di dunya. Tapi oleh sujud sumatan krana pamer. Walariyaan lan ora krana riya walani fakon. Wong sene donya sujude mok krana pamer riya munafik.
ila soro kecuali dadi pozoru gegere wong iku tepon dadi sak blabak wahidan kang siji kenceng gegere kulama arada ayat sudah qara ala qoba tiap ape sujud malah dikangkang malah terus geblak bareng geblak wis bukti sujud ora bener diangkut malaikat dijeblokno napa neraka kala lho iki tenan iki ora samriyang wis saiki sujude dibeneri urung maksude urung terlambat iki jeneng biduan to jeneng donya to maksudnya iki ora maksa ora napa tenang ae sampeyan mas dadani ora kok mriyang saiki mriyange sok ben ae saiki tenang ae ya ditata wae saiki sujude napa terus sumayur yarfa birona wa musiuna wa qad adana fi suratil latiran fayaqulu ana rabbukum fayaqulu na'am anta rabbuna salasa napa marra kula waca sing alinea kedua sing niku sing seru-seru niki sing bakat Haddatsana Abu Quraib qala haddatsana Abdurrahman al-Muharibi an Ismail bin Rafi al-Madani an Aziz bin Abi Ziyad an Rasulullah bin Ansar an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala yaqulu ngalap sapa Allah taala lil madzlum min az-zalim wong sing dizalimi dikai hak menuntut sing mendolimi hatta idza lam yaqab tabiatin atin ka hatin ja'ala wa malakan malaka ala surati uzair fatat qala fa ja'ala wa malakan ala surati isa fatat tabauna sura Sumana ada munadin asma'al qalaika kulam faqala ala liyal haqqul umatin bi alihatihim wa ma kanu ya'buduna min dunillah fala yabqa ahadun kana ya'budu min dunillah syai'an illa musilalahu alihatu binate semua jadi misalnya sing sumeneng dhuwit yo dhuwit udah di pangeran sing seneng wong wedok sawangane dadi pangeran terus sing tau disembah sing didewa-dewano ning donya sumakodat hum ilan hatta idza lam yabqa ilal mukminun. Nah, mau karek wong mukmin, fihim al munafiqun. Tapi sebagian wong mukmin ana sing mentale munafik. Qala ta'ala ya ayuhan nas zaban nas. Manusa kok jek ning kene wae zaban nas wong wis do mire. Ilhaqu bi alihatikum wa ma kuntum ta'budun kono nyusul pangeran sing mbok sembah. Fayaquluna wa malana ilahun illallah. Mboten Gusti kula ngenteni apa tok wong pangeran kula namung Allah. Wa ma kunna na'budu ilahan ghairahu. Kula namung nyembah jenengan. Wa Allah sabbatahum. Semaya kon ngene. Terus alhiku bi aliyatikum, pangeran gak ngakoni tapi. Jadi kowe ngeklaim nyembah Allah tapi Allah gak ngakon. Wah ya repot tenan. Alhiku bi aliyatikum wa ma kunna fayaqul kal bainakum wa baina rabbikum min ayatin ta'rifuna hada. Kowe roh misale pangeran muncul, tak kowe kenal fayaquluna napa? Naam, kowe kenal Gusti. Fayatajalla lahum mongko pangeran muncul lahum min azamati sange sifat ague ma ya'rifunahu annahu rabb. Fayakhiruna lahu sujadan ala wujuhihim. Nawang mukmin tenan iso sujud nganti sungkem ning pangeran. Tapi wayaqau kullu munafiqin ala qafahu, wong munafik terjengkal aplang-aplang wayas alwa aslabahum kasosa hasil bakor kaya sungune sapi. Jadi gegere ku atos kerap kaya sungune sapi. Nah iki bila mencari napa? Dipun nggih kula niku insyaallah nggih kula wingi mun kodho kalian Masrum wis niki tak niati muludan ya, tak niati muludan. Terus masalah sujud niku penting sangat. Quran berkali-kali ngendikan as-sajidun simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Nabi zaman sugeng paling sering ngendikan ya Rasulullah saya ingin di surga sama engkau. Nabi jawabnya satu. Fa inni ala nafsika bi kasratis. Mulane ngaji niki diniati ikhlas. Kula niku ya kula nggih ngeten iki nganti kula mati nggih ngeten iki. Terus kula nak badhe ngaji teng pundi-pundi kula persiapno tenan jen materi saking ulama-ulama sing ikhlas. Kula berburu kitab bagi materi-materi ulama sing ikhlas. Boten sekedar sinau memang saya jiwai. Memang karena masalah sekarang itu logika berpikir tentang ketuhanan itu kalah dengan materi. Misalnya protes kula. Gus, jenenge wong ra duwe dhuwit ya bingung. Jenenge wong ra duwe pangkat ya bingung. Wes aku menungso ra duwe dhuwit bingung wajar. Ora duwe pangkat bingung ya wajar, tapi kita mesti luwih bingung nek gak duwe pangeran. Paling gak kowe cara berpikir selalu bandingkan dengan pangeran. Misalnya ngaten, saya sekarang tidak punya uang, padahal besok bayar listrik. Saya sekarang tidak punya uang, padahal anak saya di rumah sakit. Dan saya dulu juga pernah mengalami berkali-kali gitu secara nyata. Itu tetap kita berpikir, ya Allah saya ini besok anak saya di rumah sakit, kok nggak punya uang untuk jemput. Oke lah kita bingung. Tapi tetap ngene. Lah iya, besok ora ijak sesuk. Kayak apa kalau sekarang saya tidak punya Tuhan, saya tidak punya harapan. Saya sekarang itu iso nulung anakku sesuk, aku ijek duwe nafas. Nafas bergantung oksigen. Saya lebih butuh sekarang kepada Tuhan yang menyediakan oksigen dan kesehatan. Jika paling tidak kamu terlatih bahwa butuh kamu kepada Tuhan itu halan sekarang.
Begitu juga anak misalnya di rumah sakit 3 wulan 4 wulan go mari go ora kan tetap kebutuhannya kepada mari itu 2 wulan 3 wulan seminggu. Yang butuh sekarang juga adalah ridhane Allah, sepurane Allah, rahmate. Dan sekarang juga hebatnya Allah toh itu ada. Saking rahmane Allah toh itu ada. Sehingga semua yang kita alami gak nganggu syukur. Seperti saya sekarang, saya ini orang alim misalnya. Saya kadang ya khawatir, so anak saya itu kayak apa. Saya kadang ya khawatir kok nang suul khotimah. Untuk bujuku nangsul. Kadang saya khawatir, tapi khawatir itu mesti saya buah. Gusti, soal khotimah itu somben, aku badhe mati. Tapi sekarang juga hubungan saya dengan jenengan itu jenengan welasi. Kalau saged sholat, kalau saged zakat, kalau saged sedekah, saat ini saged mulung. Jika was-was soal khotimah itu hilang, kelakuane setan. Ben aku ora syukur mbek pengen. Pasti begitu, orang alim yang wali mesti begitu. Saya sebagai manusia kadang khawatir, tak rewangi ini ngonang soal khotimah. Tapi saya akan tak lawan. Sul khotimah umpama iya rak sok mbek. Sekarang saya sama Allah, rahmati Allah ono mulai saiki saya bisa bernafas, bisa mulang, bisa sedekah, bisa macam-macam. Nanti setan datang lagi. Tapi sok ben ngono iku nek kowe sul khotimah amale ora dicatet kabeh. Lebur kabeh. Sing ngomong kan kowe setan. Aku ora entuk kabari kok Allah kok. Ilang nek kasih tadi. Kowe kudu sekali-kali setan ngomong ngono nabi ora nabi ku kabar setan sing kabar mesti bener Allah. Lah aku ora ngarep kabar kok wong aku ora nabi. Paling enggak setan itu hilang karena kamu lawan itu enggak mes. Selama ini kita sering diintimidasi, malah kadang sebagian kiai sing berlebihan kula nu ora cocok. Wong amal kadang ora mesti husnul khotimah, direwang ibadah ratusan tahun kadang gak suluh, kadang suul apa? Itu enggak penting, mun ngandel kula. Setiap detailnya amal mesti ana ganjarane. Fama ya'mal mithqala dzarratin khairan ya. Amal cilik kaya apa tetep ana ganjarane. Ora ana suul khotimah. Soal khotimah rasa khawatir bisa aneh setan. Mun ngadeng kula. Soal kita sebagai manusia itu tidak yakin. Jangan-jangan aku pas mati depan pas dadi wong elek. Nak kowe iso khawatir dadi wong elek, kowe iso berharap dadi wong apik karena potensinya sama. Tapi potensi sama ini bisa kamu unggulkan sing mesti dadi wong apik mergo berdasar sifat Rahman Rahime Allah. Ora kok malah sing potensi eleke mbok gedhe-gedhekno ambek kowe mamang rahmate, kowe jenenge nyek pangeran. Bismillah Al-Quran di bulan baleni tiap surat, kecuali surat Baroah. Artinya apa? Allah piyambak yang resmi, yang diumumkan sifat Rahman Rahim. Mana orang ulama sing bali lo Baroah lah maca Bismillah. Bismillah barang apik. Nah, akhir ulama ahli Qur'an bingung kan karena ulama sing bali lo itu perkarane urusan apik kok. Mergo ulama Qur'an sebenarnya itu khilaf. Ada yang mengatakan Bismillah enggak ditulis di Baroah bukan karena ayat susah. Sama lihat di khilaf-khilaf ulama Qur'an. Karena dianggap bagian dari surat An-Fal. Jadi sebenarnya enggak diikutkan Bismillah itu karena dianggap bagian dari tema An-Fal. Jadi tidak semuanya berpendapat haram karena itu nazalat besar. Surat baru bangsa perang ora baru atok surat Ra'd ya perang. Surat liane ge muakes. Ya cuma wong ra maca kira sak maca ngono ae. Dibang mari geger. Kula lah ngertakoki tiyang-tiyang sing alim-alim. Lah jenengan dhewe nak pasti man ora tomong. Yo mesti kowe mergo kowe ora paham meni tomong apa. Dibang mbok ahmo atau ora mbok ahmo. Ya atau ngoten ke surga rame ke. Tapi sebetulnya itu biasa. Kula baleni malih iki. Kula derenge mriki yo madosi kitab niki. Saya ini sebagai akademisi. Cuma saya banding-bandingkan ini di Bukhari di Muslim. Termasuk akhirnya saya kesulitan nyari padanan ini. Ternyata saya ketemu di kitab saya yang namanya kitab Majmu' di Muqaddimahnya. Saya nyari bab-bab ketika Imam Syafi'i mau kabundut itu di Majmu' juz 1 itu ada tarikh-tarikh Imam Malik sebelum kabundut, Imam Syafi'i sebelum apa? Itu saya sampai tulis bednya. Imam Syafi'i ketika mau kabundut itu lucu. Ternyata beliau hanya menghentikan itu. Dia punya syair begini, kalau apa lain? Ya Allah, kota qalbi wa daqat madzahibi. Sekarang hatiku sudah tumpul. Otakku juga sudah tumpul. Semua ikhtiar sudah tumpul. Yang enggak tumpul cuma satu. Saya itu tahu bahwa engkau itu maha pemaaf. Terus bait keduanya, ta'azumani zambi, falamma qabiltu. Falamma qarantuhu. Sebenarnya saya ini merasa dosa saya juga banyak. Tapi seyakin-yakin saya bahwa dosa saya banyak. Tetap saya yakin bahwa ampunan engkau lebih banyak. Mboten ngarah dosa kula mbek ampunan jenengan kathah. Ampun dosa kula mboten ngarah terus. Sampai muridnya akhirnya sing teko mau nangis itu ora sida, mboten nemu dhewe guyu-guyu. Kula nggih yakin Gusti dosa kula niku kathah. Tapi sak kata-kata itu dosa kula tetep roh sik akeh ngepurane.
Terus ayat yang ketiga itu malah lucu. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Itu saya baca itu tuh nangis. Dan itu pasti saya lakukan. Saya sebelumnya sudah berpikir gitu. Cuma golek kanca kok rantuk ngono, paham. Jadi ya kanca ini kan naruh gunane maksudnya. Saya sudah lama berpikir gitu, tapi golek kanca kok rantuk. Maksudnya kanca sing imam sing Mustafa kan ra penting. Ternyata Imam Syafi'i itu persis. Saya tuh dulu ya, Gusti ade kan saya nanti di neraka. Misalnya gampangannya aku sebenarnya bun neraka, Mustafa aja misalnya bun neraka. Itu Imam Syafi'i ternyata bayangkan gitu juga. Fa'in tantakim minni falastu bi'aizin. Andai kan nanti engkau menyiksa saya dan saya jelas-jelas di neraka, falastu bi'aizin. Saya tetap tidak putus asa. Wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam. Meskipun saya masuk neraka karena dosa saya. Itu saya dulu nyari teman yang ngomong gitu tuh nyari, ternyata ketemu saya tuh syukur. Sampai saya entah sudah berapa gara-gara nyukuri. Sampai istri saya bilang, Gus jenengan nak sinau kayak ABG. Untuk ngono kok seneng kowe ora karepku. Aku untuk kanca anyar, maksudnya kanca gablek kan maksudnya. Artinya Imam Syafi'i itu cara berpikir sama seperti saya kan begini ya. Cara berpikir saya itu kan dulu gini. Akhirat meskipun neraka selamanya kan tidak bisa merubah Tuhan. Apa sih dikdayanya akhirat dikersane Allah? Akhirat kan tidak dikdaya kan? Yang dikdaya tetap Allah. Akhirat tidak bisa merubah konstitusinya Allah. Artinya misalnya saya di neraka, tetap nggak bisa merubah sifat rahmannya Allah, tidak bisa merubah sifat pemaafnya Allah. Makanya kata Imam Syafi'i, andai kan saya di neraka sekalipun ya Allah, saya tidak putus harap. Karena sifat neraka tidak bisa merubah sifat rahmannya Allah. Jadi Imam Syafi'i wa in tantakim minni, meskipun engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, falastu bi'aizin, saya tidak akan pernah putus asa. Karena Allah tetap bisa merubah. Akhirat tidak bisa mendekati Allah. Aku di saya golek bola tapi orang tua. Artinya saya ini ya merasa benar ya, cuma kok pernah dibola imam. Tak golek ini isya ora ketemu. Maksudnya yang luwes vulgar. Orang sidik-sidik kalau Imam Syafi'i jelas. Imam Syafi'i jelas dia merebut fa'in tantakim minni. Nah Abu Nawas kan ngomong tapi nyerempet-nyerempet tomo. Gusti misalnya kula mun sowan jenengan wa in tatrut terus kula ngetok-ngetok pintune jenengan, jebule jenengan tolak. Terus pamayarham siwaka, terus kalau boleh isi inter, gue nanti bingung nggak berapa selang mau pamayarham nopo siwaka. Wa intatrut pamayarju pamayarham siwaka kan isek golei. Imam Ghazali juga gitu. Gusti misalnya ngamal kulo nu duwe kitab khusus omongane wong sing meh kapundhut. Mulai Imam Ghazali Imam Syafi'i nak ora tak kitab nomut. Boleh ngomong kaliber sing ngadepi napa kematian. Imam Ghazali mau kapundhut di sempat. Ya dia sholat subuh, sorenya itu kapan? Sorenya itu kenapa? Ditakoki ibadi. Kak tuh kapan gak apa? Yo kok mati sesuk, biar tenang ya. Jadi kok mati napa? Wah kurang arah roh mati mus. Bareng dia bersolat subuh terus kondaki. Ale kabil kapni. Nek kapan ku sibuk? Bareng dijebok terus. Ya dia baca-baca apa guyon-guyon gitu terus ya terus kamu deh. Nah itu lucunya wali-wali yang temannya dia itu cara sekarang itu perjalanan 2 hari karena dulu udah ada mobil. Itu udah ada yang terlambat. Ya pas mau dimakamkan tuh pasti sudah di situ. Orang-orang kan jaga. Kamu kenapa tidak terlambat? Malamnya saya sudah diberitahu Allah kalau besoknya Imam Ghazali kabudut. Jadi segera terlambat yang podo wali. Jadi Imam Ghazali roh mati wis jo mending perjalanan menuju Imam itu. Jadi itu. Wah, orang kaya kowe. Ngaji ku prai lagi Gus Bak kabudut. Wah, seramutu. Ya, tapi di bangku itu nggak ada jelas, sudah jelas bisa. Dan itu yang nggak terlambat karena malamnya itu ada yang mimpi Rasulullah itu kabudut. Padahal Rasulullah jelas tidak kabudut. Terus mereka mentawilkan ini maksudnya mesti Imam Syafi'i karena orang yang warasatul anbiya itu imam ada mimpi yang kelas ringan, mimpi Nabi Adam kabudut. Ya mesti mereka itu adalah cara nafsirkan itu tunggal, mesti Imam Syafi'i. Kan nggak mungkin Nabi Adam kabudut tafsir Mustafa mati kan nggak mungkin. Jadi terus malam itu langsung dia menuju sinten? Imam Ghazali. Nah, pas Imam Ghazali ya mau persiapan apa nggih? Ya sudah tidak terlambat sudah berangkat. Nah, saya kira terlambat yang mobilnya banter-banter. Ditelepon terus mobilnya napa? Banter. Warga mayat mubang-mubang jadi akhirnya tidak terlambat. Buat ini penting kalau aturakan. Jadi Imam Syafi'i dulu tuh saya berpikir begitu. Mau soal akhirat itu iso ndak iso piye ning ngarepe Allah. Tetap hukum tertinggi napa? Allah. Ternyata Imam Syafi'i secara vulgar ngendikan ngoten. Fa in tantakim minni falastu bi ayisin wa in dakhalat nafsi bi jurmin jahannam.
Andaikan engkau menyiksa saya dan saya masuk neraka, itu pun tidak menjadikan saya putus asa teng rahmate jeneng. Nah, karena sifat rahmane jenengan nggak bisa kalah oleh neraka. Mulane niku kalau saya dulu pernah juga dapat cerita itu di kitab-kitab. Ada seorang rojul itu yang di neraka. Itu dia tetap wiridan ya Hanan, dia sing akeh welasi. Padahal neraka umumnya kejet-kejet dia tetap ya Hanan. Sampai malaikat itu takok. Wong kowe karuan disiksa isih muji ya Hanan, maksudnya wong kowe karuan disiksa isih muji Allah ya apa? Ya Hanan. Jawabe dene enak. Masih harus disiksa sifatnya Allah tetap ya Hanan. Zat pemberi maaf, zat yang kasihan, yang apa. Akhirnya malaikat itu matur Tuhan, ya Allah. Padahal Allah tentu lebih tahu. Ada seorang rojul di Qori Jahanam yang telengin rokok. Dia itu muji-muji engkau ya Hanan, ya Manan. Terus dari pengiran. Ya saya tidak tahu. Kajian tak tes. Dia ini seneng aku pas ning swarga pun rokok, dia seneng. Terus rojul tak tahu, wah dia seneng mawon. Akhirnya saya pengiran, ya sendiri dari swarga. Itu saya harus betul baca kisahnya, harus saya itu jangan sampai lah sifat rahmane Allah, sifat pengampunannya Allah, pemaafnya Allah kalah oleh terornya setan bahwa kamu itu ahli neraka. Itu setan. Tetap sifat ampunannya Allah jauh lebih luas ketimbang yang kita bayang. Mulane bener Abu Nawas. Nek kula ngakoni Gusti Zunubi mislu ada di Romali dosa kula kaya jumlahe pasir sego. Tapi sepurane jenengan tetap lebih gede. Yang penting kalau aturakan jadi sampean penting saat ini sujud yang benar. Kau usahkan dongo, pokoknya sujud itu yang benar. Itu dimulai dari rambut kita, ya, organ kita sampai Nabi ngendikan wa mukhi wa asbi. Nabi nyebut nganti apa wa asbi, mukhnu sumsum. Wa asbi itu urat. Jadi Nabi itu kalau sujud itu sajadalah kawajhi wa basori wasam lilladzi khalaqahu wasam warahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi haulihi wa quwwati fatabarakallahu ahsanul. Jadi sujud itu kanjeng Nabi nak sujud itu seru tenan. Zat yang mengatur mata, ngatur telinga, ngatur sistem organ tubuh. Syaqqa sam'ahu wa basar. Ora kok sujude sampean. Wah nak sujud dari donga mandi utangku akeh. Pengiran kon melok nyaur. Sing gadene BPKB sapa? Senengane ngelok-ngelokno sinten? Pengiran ono. Tapi ini demi saya berdekaji. Itu ada yang melarat itu ora kaji, konaah. Ono. Mboten nanti komunikasi di Pongko tapi urutane wong melarat itu ada apa? Nah, ambil sabar. Muhammad ini tenan, mau hadis sing mesti tapi sampean mau ana Imam Syafi'i mawon. Jadi Imam Syafi'i kula nganti tak apal loh. Jadi sing kula mengenang tenan itu beliau secara vulgar, secara jelas fa'in tantakim minni falastu napa biayisin. Andai kan kau menyiksa aku pun saya ini tidak akan putus asa. Wa in dakhalat nafsi bi jurmin napa? Jannah. Mun niki kula donga kersane jenengan menjaga rojak harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mumpun jenengan ngambil kula. Kita memang ingin sekali meninggalkan dosa kesalahan, tapi sing pun jenengan harus yakin ditobati dan ingin sekali dekat dengan Allah Subhanahu wa taala.